Kutakuni, eh santri jaku, ikam mana handaknya dapat bini bungas tapi akhlaknya kada baik, tapi yang satu akhlaknya baik tapi kada bungas? Jar nang santri pintar pang, aku milih ustaz aja nang bungas akhlaknya baik. Jaku nang ngintu habis dah dikawini urang, dada lagi. Kutakuni pulang jaku kawan nang ketiga, ayu kita becerdasan, ikam mana handaknya dapat bini nang bisa mencari duit dengan bini nang kada bisa mencari duit? Ujar santri, kami mencari nang bisa mencari duit guru ai ja, nyaman lakas sugih. Jaku sungguh terancam kesugihanmu. Kenapa? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Al-mukarramun wal muhtaramun, para habaib wa syaraif. Al-muhtaramun wal mukarram wal muhtaram, para alim ulama, guru-guru agama, zu'ama, tokoh agama, hadirin wal hadirah, majlis peringatan Isra wal Mi'raj sekaligus majlis haul Abah Guru Sekumpul yang ke-18. Alhamdulillah, puja puji syukur kepada Allah yang telah mengumpul kita, menghimpun kita di siang ini bersama di rumah yang mulia ayahanda kami Haji Doni beserta mama kami Hajah Jamilah yang sekaligus berulang tahun pada hari ini juga, insya Allah. Alhamdulillah, terlebih khusus kita bersyukur kepada Allah dikumpulkan dengan para habaib wa syaraif yang tidak bisa kami sebutkan satu persatu. Yang datang pada hari ini ada dari Rantau, dari Binuang. Begitu pula terlebih kita bersyukur kepada Allah dikumpulkan dengan para ulama, pewarisnya ilmunya dan amalnya para anbiya wal mursalin. Tuan guru-tuan guru kita yang dari Danau Panggang, yang dari Kandangan, terlebih khusus lagi pengasuh Pondok Pesantren Darul Ulum, keluarga besar. Terlebih khusus kita bersyukur kepada Allah, tamu mulia kita, guru mulia kita, keluarga kita juga yang pulang kampung pada hari ini. Ayahanda kita dari Kuala Tungkal, Jambi. Alhamdulillah, Sumatera yang jauh-jauh beliau untuk datang bersama kita karena rindu dengan kampung halaman, dengan keluarga di Banjar. Alhamdulillah. Tidak ada kata lagi yang lebih pantas untuk kita ucapkan pada hari ini selain daripada kita mengucapkan alhamdulillah. Terkhusus tamu mulia kita, tokoh kita, tokoh muda kita, tokoh banua kita, tokoh Balimau, tokoh Hulu Sungai Selatan, yang saat ini masih berdomisili di Kabupaten Tapin. Saudara kami, kula kami, kula kita berataan, yang saat ini beliau masih menjabat Wakil Bupati Tapin, Kanda Haji yang masyhur dengan nama Haji Udin Ansar. Alhamdulillah, beliau di sebelah ulun. Alhamdulillah. Masya Allah, tabarakallah, kehadiran kita malam apa hari ini sungguh luar biasa, kebanggaan bagi kami sahibul bait, sahibul majlis, grup-grup maulid. Pada kesempatan ini kami pertama mengucapkan terima kasih kepada pian barataan, kehadiran pian, kedatangan pian. Ulun atas nama Abah dan Mama Haji Dune sekeluarga mengucapkan sekali lagi terima kasih. Semoga Allah membalas kebaikan-kebaikan pian, jerih payah pian, keringat tenaga pian, pikiran pian, bahkan ya keuangan-keuangannya mungkin ya melibatkan hingga acara kita terlaksana pada hari ini. Semoga Allah membalas dengan syafaatnya Rasulullah. Semoga Allah membalas dengan surganya Allah yang insya Allah dikumpulkan bersama Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dikumpulkan dengan Abah Guru Sekumpul sebagai bukti kecintaan kita menghauli beliau pada hari ini. Insya Allah, dan guru-guru mulia kita dengan para habaib kita dikumpulkan sebagaimana saat ini kita dikumpulkan di sini. Di sorga kelak kita juga dikumpulkan, insya Allah. Dosa-dosa kita diampunkan dan dimaafkan. Kedua orang tua kita menjadi semakin bahagia dengan melihat, menatap kita sebagai keluarga yang rukun, yang rakat dan mufakat seperti hari ini. Tentu pada kesempatan ini pula kami mengucapkan ampun maaf yang sedalam-dalamnya, yang setinggi-tingginya penghargaan, minta ridha dan minta halal. Dalam sambutan kami, dalam layanan kami, tidak sepantasnya, tidak seharusnya kami menyambut pian yang begitu mulia, terkhusus kepada guru mulia yang jauh dari Jambi, Kuala Tungkal, Pak Wakil Bupati dan para habaib, para ulama. Kami menempatkan mungkin tidak sesuai dengan yang seharusnya, semestinya kami menempatkan kedudukan pian. Kami minta ridha, kami minta halal, minta maaf atas nama abah dan mama kami, orang tua sahibul majlis, sahibul bait. Terkhusus pula kepada pian berataan yang duduk-duduknya mungkin berdempetan, mungkin bersasak-sasakan, rasa kada nyaman, fasilitas yang kami siapkan, kami sediakan. Kami sekali lagi minta ridha, minta halal, atau juga konsumsi-konsumsi yang tidak seharusnya kami serahkan, kami berikan, kami suguhkan, tidak sesuai selera pian, kami minta ridha, kami minta halal. Namun kami ingin selalu berusaha untuk menjadi tamu, untuk melayani pian yang sebaik-baiknya, insya Allah. Ya, mohon doa pian juga guru kepada para habaib dan ulama berataan yang hadir pada hari ini. Di sebelah kanan kita itu kubur mama-mama kami, datu nini kami. Doakan sidin yang di sana juga, mudah-mudahan Allah jadikan raudhah min riyadil jannah, taman daripada taman-taman sorga. Belum 1 tahun lagi guru, inggih, wafatnya beliau, nini kami tercinta. Nah, alhamdulillah kami bersyukur. Mungkin sudah 6 bulan, Mama. Berapa bulan, Mama? 7 bulan sudah. Alhamdulillah, kami bersyukur setiap malam dibacakan Quran dari anak-anak tahfiz Al-Quran Hulu Sungai Selatan. Jadi insya Allah kami berencana bukan hanya 6 bulan atau 1 tahun, sampai ke anak-anak cucu abah mama melanjutkan supaya dibacakan Al-Quran di tempat itu. Jadi bergantian anak-anak tahfiz. Dan juga ini tempat direncanakan untuk majelis ilmu, majelis taklim, kegiatan belajar mengajar, memperdalam ilmu agama guru, yang insya Allah guru-guru agama di Kandangan ini kami berharap nantinya akan mengisikan tempat ini untuk memakmurkan majelis ini, insya Allah. Ini harapan kami mengundang pian berataan. Jadi mohon ridha, mohon restunya untuk majelis ini. Allah ridha akan tempat ini. Para ulama-ulama merestui kegiatan kami di sini. Kepada jiran dan tetangga, mungkin dengan kegiatan kami di sini mungkin sedikit ada terganggu. Kami minta maaf, kami minta ridha, kami minta halal, dan tentu kami mohon dukungan pian berataan. Ini sekedar apa, sepatah kata sambutan sekaligus ya menata acara pada hari ini. Acara kita yang tadi sudah didahului dengan pembacaan kitab Maulid Simtud Durar atau Maulid Al-Habsyi, yang kita lanjutkan dengan mendengari pengajian ayat-ayat suci Al-Quranul Karim. Namun sebelum itu, kita memohon keberkahan agar Tuan Guru membuka acara kita ini dengan Ummul Quran, surah Al-Fatihah. Tartibul Fatihah kepada Syekh. إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وأصحابه الكرام شيء لله لهم الفاتحة. إياك نعبد. Semoga acara kita senantiasa mendapat ridha, bimbingan, petunjuk dari Allah, dan apa yang disampaikan guru mulia kita nanti insya Allah menjadi ilmu bekal kita untuk menuju alam keabadian, alam akhirat nanti. Selamat kita dunia, selamat kita akhirat. Mari kita simak, kita perdengari kalam qadim, kalam suci, kalam ilahi. Untuk ini kami mohonkan kesediaan kepada adinda kami, Ustadz Abdul Latif, Imam Besar Masjid Agung At-Taqwa Kandangan. فليتفضل عليه مشكورا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام. من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله. الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا. إنه هو السميع البصير. إنه هو السميع البصير. بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. ولا هم يحزنون. الذين آمنوا وكانوا يتقون. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين آمنوا وكانوا يتقون. لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة. لا تبديل لكلمات الله. لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة. لا تبديل لكلمات الله، ذلك هو الفوز العظيم. صدق الله العظيم. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام ورحمة الله وبركاته. Maha benar Allah dengan segala keagungan firman-Nya. Kepada akhina fillah Ustaz Abdul Latif, kami ucapkan terima kasih yang sedalam-dalamnya. Semoga Allah senantiasa mencurahkan rahmat-Nya kepada kita semua dengan kita menyimak dan mendengari kalam qadim tadi, insya Allah. Para habaib wa syaraif yang kami muliakan, kami hormati, kami banggakan, para ulama, para tuan guru, para kiai, para hadirin, insya Allah kita akan menyimak dan mendengari nasihat mauizah hasanah guru mulia kita, guru yang selama ini kita rindukan, kita impikan, yang ganteng tentunya. Afgan kata beliau. Masya Allah. Bah, mungkin lebih ganteng daripada Afgan. Ya. Ayah benda. Masya Allah, tabarakallah. Mungkin selama ini pian hanya menyimak di YouTube, di Facebook atau di Instagram. Tapi hari ini, saat ini di depan kita orangnya memang benar. Ternyata sungguh ganteng, bro. Masya Allah, tabarakallah, ahsanul khaliqin. Subhanallah. Memang guru pian diidolakan oleh orang Kandangan, guru. Orang Kandangan kapan katanya guru ke Kandangan? Dulu kan di rantau tempatnya guru Noval. Nah, hari ini guru kita ada di tengah kita. Oleh karenanya kepada pian guru, waktu dan tempatnya terserah pian. Mau pian kuliling ke situ, kada apa-apa. Atau di sini, atau pian, yang jelas kita sebelum asar, insya Allah kita sudah selesai ya, Bu. Sepakat kita itu, dan nanti kita acara tahlil juga. Nggih, dan doa. Nggih, kepada para habaib kami mohon maaf, mohon ampun yang di dalam ruangan. Minta maaf, kami minta ridha, minta halal. Silahkan menikmati hidangan seadanya. Sebelum kita menyimak, mendengari nasihat-nasihat guru, sekali lagi kami informasikan, ini Habib dari Banjarmasin juga, dan habaib yang lainnya, guru-guru yang lainnya yang tidak bisa kami sebutkan. Mohon maaf guru, mohon izin guru. Tamu-tamu kita, terkhusus kepada relawan-relawan kami ini semua, alhamdulillah, dari At-Tazkiyah guru ada Rantau, dari Az-Zawiyah Kandangan, dari tim relawan Timpas kalau bahasanya guru, kami di sini dari Tibung Raya, yaitu Padang Panjang. Alhamdulillah, kami ajak tadi semua, kami terima kasih, ya. Kepada guru mulia kita, kami berikan waktu sepanjang-panjangnya, waktu, apa, ruangan yang seluas-luasnya. Pada guru mulia, falyatafaddal alaihi masykura. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala rasulika sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa syafi'ina wa dhukhrina wa barakatina wa maulana Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, fa aqulu wa 'alallahi tawakkuli. Ma'asyiral hadirin, Bapak Ibu jamaah yang ulun muliakan, wabil khusus para habaib, para syaraib, para masyayikh, tuan-tuan guru, seluruh pejabat pemerintahan, tokoh-tokoh masyarakat, dan orang-orang tua kita yang alhamdulillah dapat hadir dalam kesempatan ini, yang sama-sama kita hormati dan yang kita muliakan. Kemudian terima kasih yang sebanyak-banyaknya ulun sampaikan kepada sahibul hajah, keluarga besar orang tua kita Haji Duni beserta istri Ibu Hajah Jamilah. Terima kasih atas kesediaannya yang telah mengundang kita bersama, memberikan waktu dan kesempatan kepada ulun guna agar supaya dapat mengisikan dalam rangka memperingati kembali peristiwa yang sangat bersejarah, peristiwa diperjalankan Rasulillah sallallahu alaihi wasallam dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, kemudian dimi'rajkan, pada akhirnya menjemput perintah sembahyang lima waktu yang asalnya adalah 50 waktu. Cuman saja, sebelum turun ke alam dunia, Nabi kita berjumpa dengan Nabi Musa alaihi salam. Nabi Musa bertanya kepada Nabi kita, "Apa yang Allah perintahkan kepada pian dan umat pian?" Kata Nabi, "Sembahyang 50 kali dalam sehari semalam." Ujar Nabi Musa, "Umatmu kada sanggup. Umatmu tidak kuat, umatmu tidak mampu kalau harus 50 kali sembahyang sehari semalam. Karena hidup sehari semalam cuman 24 jam. Kalau dibagi rata 20 menit sekali sembahyang. Yang kesian nasib imam, kada kawa bulik ke rumah lagi. Hanyar menculup sandal handak bulik, azan, bebulik pulang ke masjid. Jadi imam pulang, baca aurat, baca doa, bulik sidin sampai ke muha lawang, culup pulang sandal, azan pulang, bebulik sidin, dijamin imam tuha di dalam masjid. Kada kawa bulik ke rumah. Kita pun kada kawa begawi ke kabun. Hanyar menculup silawar handak ke kabun, azan, pacul pulang silawar. Tulak pulang ke masjid, sembahyang pulang. Habis baca doa bulik, culup pulang silawar penggawian, azan, pacul pulang. Dijamin silawar rabit, culup pacul, culup pacul lah. Kada kawa begawi lagi. Ujar Nabi Musa, kada sanggup umatmu. Coba engkau minta kurang. Nabi kita orang paling hibat sudah. Tapi Nabi menerima saran Nabi Musa. Ini isyarat kepada kita, sehibat apapun kita belajar menerima saran orang nang tatuha-tuha. Jangan membelakangi orang-orang tuha. Karena sehibat apapun kita ni ada kurang, ada lebihnya. Sahabat Umar bin Khattab, sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, orangnya punya kehebatan luar biasa dan beliau termasuk sahabat nang berani. Kalau kita sekarang ni termasuk sahabat nang jagau. Di dalam kitab Risalatul Muawanah ujar Nabi, kalau iblis tu tahu sahabat Umar tu ada di satu tempat umpama, iblis tahu sahabat Umar ada di Kandangan, tapaksa iblis bamalam di Amuntai sana. Kada wani lalu kaluku ditangkap sahabat Umar. Karena pernah sahabat Umar tu mamasung iblis, ceritanya panjang. Mun ulun ceritakan kada jadi cerita Isra wal Mi'raj. Jadi iblis kada mau betemu, begitu hebatnya sahabat Umar, begitu dikasih saran oleh sahabat Ali, nurut sidin. Sahabat Umar ni entah macam mana pengajian barangkali taliwat lawas. Yang hadir ada yang sakit parut handak bakantut. Makanya ulun di mana haja ceramah jarang lawas. Panitia ni kaya melepas kelayangan. Kelayangan dilepas tapi tali diingkuti. Bicaralah ustaz seluas-luasnya, tapi sebelum asar harus selesai, pot ai. Itu namanya sama melepas kelayangan, tali ingkuti, waluh bajarang. Sahabat Umar ni kalawasan pengajian. Sakalinya taliwat lawas tadi ada nang sakit parut handak bakantut. Ditahaninya, alhamdulillah berhasil. Bakantut kada basuara, tapi baunya tahambur. Sampai ke sahabat Umar, nah, jar sahabat Umar, siapa wani bakantut nih? Urang pangajian kada bulih bakantut. Mun bakantut kaluar hulu. Kanapa maka malapas di sini? Ujar sahabat Umar, kaluar ikam nang bakantut. Baudu hanyar babulik pulang. Nang bakantut bingung. Handak kaluar katahuan kawan rahasia. Maka kantut tabagus sedikit bau daripada hintalu tambuk. Kada kaluar, sahabat Umar sarik. Sahabat Ali memberikan saran. Ujar sahabat Ali, hai sahabat Umar, baiknya jangan cuman nang bakantut disuruh kaluar. Suruh kaluar barataan, bawudu barataan, hanyar babulik barataan. Biar kada katahuan siapa nang bakantut. Pikir sahabat Umar, bujurnya sahabat Ali nih. Punya sidin bujur ai jua, tapi lebih bujur sahabat Ali, tawaduknya beliau menerima saran. Maka kita ni belajar menerima saran, walaupun hibat, apalagi asli kada hibat. Ada kisah, orang ini pintar banget, sekolahannya dada lagi, apalagi di Kandangan ni dada lagi sekolahannya. Saking pintarnya, kalau wahini ni digelarnya doktor profesor dah. Handak mengadakan penelitian menyeberang laut, kaya laut Kapuas tuh. Kada jua luas, tapi cukup jauh. Jadi menyeberang tadi naik jungkung. Nang mengayuh jungkung ada bedua, di haluan saikung, di belakang saikung. Rupanya di pertengahan jalan, ini urang profesor ni di dalam perahu jungkung sambil bacakap. Oh, jar profesor, ding, ikam nang di hadapan tamat apa sekolah? S1 kah, S2 kah? Ujar nang di hadapan, Pa ai, jangankan S1, SMP kada tamat. Oh, jar profesor, kasian nasibmu, ding ai. Berarti ikam ni menyia-nyiakan sepertiga hidupmu. Bediam ai kada beduit pang. Ditanya nang di belakang, ikam pang, ding, tamat apa, S berapa? Ujar sidin, SD kada tamat. Kanapa ampih? Biaya kada ada. Kasian nasibmu, ding ai, jar profesor. Berarti pian ni menyia-nyiakan separuh hidupmu. Rupanya di tengah laut perahu jungkung bucur, lalu karam. Jar nang bedua, Pak Profesor, kami betanya, pian ni bisalah bakunyung? Bisalah berenang? Nah, jar profesor, mana bisa ulun berenang. Masya Allah, jar nang bedua, berarti pian ni sudah menyia-nyiakan seluruh hidupmu. Lah ni karam tinggalam mati pian. Amun kami, jar sidin, masih ada separuh lagi bekunyungan. Ha. Berarti sehebat apapun kita ni ada kurangnya. Maka belajar menerima saran. Nabi kada langsung berangkat. Kenapa? Karena tadi Nabi di perjalanan bersama malaikat Jibril. Nabi kada mau langsung menghadap Allah. Nabi minta persetujuan dahulu dengan malaikat Jibril. Ini jua bahasa isyarat kepada kita. Belajar kita menghargai pendapat orang lain. Sekalipun ambat kita bujur, tapi tetap belajar menghargai orang lain. Nabi itu paling hebat, tapi Nabi hatta hawaijil baiti musyawarah. Nabi itu kepentingan rumah tangga gin Nabi berunding kada sembarangan. Karena kata sahabat Ali, "Ma halaka mru'un an musyawaratin." Tidak akan terjadi salah menyalahkan keputusan diambil hasil musyawarah. Tapi kalau kada berunding, walaupun bagus tujuannya, bisa terjadi salah menyalahkan. Ulun pernah suatu ketika diundang ceramah. Rupanya setelah ulun datang, kada lawas datang pulang mobil sidan dari Provinsi Jambi. Ada kiai tuha yang datang. Sakalinya ulun bingung. Ini siapa nang ceramah antara kami berdua nih? Amun kiai ceramah, kenapa panitia menyuruh ulun ceramah? Kalau ulun ceramah, asa kada mungkin pulang sidin datang. Kalau ceramah kaduduanya lebih kada mungkin. Karena kami di sana kada panahanan lawas ceramah. Alangkah seikung gin ceramah, kalau sudah talimpua sejam, mulai mitihi jam dah. Ulun kalau sedang ceramah, urang saitihi ke jam, ulun wabillahi taufik ai lagi. Pikir hati bukan pian haja nang lakas imbah, ulun gin handak ai jua. Sekalinya bingung ulun, bingung panitia. Keluar masuk, masuk keluar. Keluar masuk, masuk keluar. Sakalinya menggawil ka ulun, "Ustad," jar, "minta maaf, pian kada jadi ceramah malam ni karena ada guru dari Jambi." Jar ulun, "Kada papa, ulun alhamdulillah kawa umpat mendengar. Cuman guru ja tulung baca doa." Tapikir ulun, kanapa ulun baca doa? Nang kiai-kiai tuha-tuha banyak datang kaya ngini, nah, sesepuh-sesepuh datang. Ulun waktu itu masih anum, kanapa ulun suruh baca doa? Mungkin pikir hati ulun, panitia ni menjaga perasaan ulun. Biar ulun ni jangan tersinggung, padahal jujur ulun akui sedikit kada tersinggung, cuman hati kada nyaman. Orang segagah ulun nah dibatalkan, apa kata dunia? Bukan ulun yang ngaku Afgan, orang yang bilang mirip Afgan tuh. Hah, sampai ini bilang mirip Afgan, hah. Bukan fitnah, memang betul. Ulun ditelepon dari teman ulun Pekalongan, "Ustad," jar, "ada gambar Ustad pakai jikit hitam bakacamata, mirip Afgan," jar. Hah, sampai-sampai ulun ni kada sadar kalau ulun ni gagah, kada tahu. Kupanggil santri ulun, "Julun, coba pang putarakan mana kasit Afgan tuh." Handak melihat kaya apa orangnya. Sakalinya Afgan benyanyi pakai kacamata, judul lagunya Kehilangan Cinta. Ulun perhatikan, dasar mirip awan ulun. Belum tahu dia. Sekalinya ulun bercerita dengan kawan ulun. Jar kawan ulun tuh belum seberapa lagi, Bang ai, jar. Di tempat kami parah lagi katanya. Baampat penceramah yang datang, cuman panitia kada kalah bapikir. Nang saikung suruh baca Al-Quran, nang saikung suruh baca berzanji, nang saikung suruh ceramah, nang panuhanya baca doa. Ulun jawab, untung kada belima. Caka belima pas tukang bagi nasi kotak. Ah, meleset. Makanya malaikat, makanya Nabi mengajarkan kepada kita, hiduplah saling harga menghargai. Bida pendapat biasa. Nang dilarang tu pecah belah sebab bida pendapat. Biasa haja bida pendapat urang bahari itu. Ulama-ulama bahari bida pendapat, makanya fakih ada khilafiyahnya. Imam Syafi'i itu sembahyang subuh bakunut, Imam Malik kada. Tapi rukun, kada pecah. Imam Syafi'i sembahyang di kampungnya Imam Malik, sidin sembahyang subuh, membaca kunut kada mau maangkat tangan. Karena menghargai gurunya kada bekunut. Tapi tetap sidin bekunut, itu namanya konsekuen. Apa itu? Konsosten. Nah. Peganglah pendapat, tapi hargai orang lain. Beda pendapat biasa, di zaman dulu ada namanya Kiai Wahab. Beliau suka mengadakan pertandingan musabaqah tilawatil Quran. Ada satu pesantren nang kada setuju. Ujar kiainya, kada boleh santri kami umpat batanding. Diharamkan batanding. Kenapa? Karena Al-Quran dipelajari untuk dibaca dan diamalkan. Maka khusus pesantren sidin diharamkan sidin kada boleh batanding. Tapi Kiai Wahab pesantren sidin dibuat pertandingan. Hebatnya beda pendapat, Kiai Wahab mengadakan pertandingan, kiai nang karas diundang datang. Kiai Wahab ni nyaman bemasak-masak. Inya bu ai urang bemasak tu apa tangan-tangannya yang nyaman tu. Kada berataan kada. Kalau inya tangannya nyaman, walaupun hundang galah nang dimasaki, nyaman. Tapi kalau tangannya kada penyamanan, hundang papai gin kada nyaman. Tangannya tu kada bisa maambil, jadi tangan-tangannya jua. Kamana arah nang diingkuti, nyaman dimasaki. Kiai Wahab pandai masak, diundang, datang sidin. Tapi sidin kada langsung ke arena pertandingan, dibawa ke rumah hulu kai tadi tuh. Makanan hulu disuguhi. Sudah habis makan, Kiai Wahab batanya, "Kaya apa Pak Kiai ja masakan kami, nyaman lah?" "Alhamdulillah," jar Kiai Wahab, "masakan apa jar Kiai nang karas, masakan sampian nih nyaman dan nikmat, tapi perlu sampian katahui, pesantren kami tetap betanding hukumnya haram." Pendapat tetap betahan, tapi belajarlah menghargai pendapat orang lain. Nabi mengajarkan itu. Setelah setuju malaikat Jibril, Nabi minta kurang, sakalinya lima dikurangi. Ujar Nabi Musa kada sanggup jua. Babulik pulang, bulak-bulik, tatinggal lima lagi. Nang lima ni kada kawa ditawar lagi. Karena sudah ditawar Nabi. Amun kada kawa lagi kita sembahyang bediri, sembahyang beduduk haja. Beduduk kada kawa jua, sembahyang berebah. Berebah kada kawa jua, sembahyang baisyarat mata. Isyarat mata kada kawa jua, ingat di hati. Di hati kada ingat jua, mati tu. Artinya apa? Sembahyang ni sampai ka mati kada kawa ditawar lagi. Kita kada usah banyak nang diharagu. Sembahyang lima waktu ni ja diam diharagu. Kita kada kawa jua sembahyang banyak, kaya sembahyang Imam Ahmad bin Hambal. Sidin 300 rakaat sembahyang malam, kita kada sanggup. Kita ni jangankan handak sembahyang sunat 300 rakaat, sembahyang tarawih 20 rakaat gin ai, kadang-kadang kita kada sanggup, banyak nang mancilat masih. Malam pertama sampai 15 panuh masjid tarawih, malam ka-16 ke atas hilangan. Ada urangnya datang hari ini, ulun tahu. Hiih, mancilat. Kami melihat pang di Kuala Tungkal, di Kuala Tungkal kaitu. Malam pertama sampai 15 rami tarawih, sudah ke atas hilangan di Tungkal. Kalau di Kandangan ni mungkin parah lagi. Kada kawa kita barang ai sembahyang lima waktu diharagu. Kita handak sembahyang kaya sahabat Utsman kada hingkat jua. Sahabat Utsman tu sembahyang malam setiap dapat dua rakaat khatam Al-Quran. Rakaat pertama imbah Fatihah 15 juz hanyar ruku. Rakaat kedua imbah Fatihah 15 juz pulang hanyar ruku, salam khatam Al-Quran. Kita jangankan ngintu, sembahyang tarawih imam membawa sejuz saja, malam isuk tahan pindah masjid. Kada bebulik lagi ke situ sidin, tarai sampai khatam, dijamin urang bulik berataan, tamasuk nang tukang ingkuti kunci masigit gin aku bulik ha hulu jar sidin, kaina subuh hanyar bebulik pulang ha. Barang ai sembahyang diharagu. Sembahyang ni kada bulih ditinggalkan, apabila ditinggalkan ujar Nabi 15 macam siksaan. Kita kada sanggup menyandang walau satu pun di antara 15 tuh. Maka kalau tidak uzur, dosanya ganal. Uzur sembahyang tuh cuma dua. Pertama, karena teguringan kada tebangunan sama sekali. Jam 10 malam guring, sakali bangun jam 7, guring mati ngarannya. Kada berdosa meninggalkan sembahyang, tapi bila bangun wajib diqada. Dalilnya dalam hadis Bulughul Maram min Adillatil Ahkam. Yang kedua, yang kada berdosa meninggalkan sembahyang, orang kada ingat, kalumpanan, tapi bila ingat wajib diqada. Zuhur tadi handak lakas ke sia nah, kada ingat sembahyang zuhur, kada berdosa. Asar kada ingat pulang, biasa. Magrib kada ingat pulang, kebiasaan. Isya kada ingat pulang, luar biasa. Subuh kada ingat pulang, orang gila. Makanya aliran orang gila tuh kada wajib sembah. Ngintu jangan dituruti. Ngintu aliran ambatnya. Ambat kita nang waras ni sembahyang wajib digawi, tidak ada tawaran. Kalau kita kada sembahyang, di dalam kitab At-Targhib wa Tarhib ada siksaan nang disiapkan di akhirat, ular, yang apabila ular ni mamatuk sakitnya cukup hagin 60 tahun. Ular tu panjangnya perjalanan sebulan. Kalau bejalan dari kapalanya bulan Rajab, bulan Sya'ban hanyar sampai ke buntutnya. Kira-kira panjang ular tu kapalanya di Kandangan, buntutnya di higa rumah Ayu Ting Ting. Ngintu yang mematuk. Kita anak ular sambur 2 meter masuk ke kamar anak. Anak kita guring bakuciak, kita menahan ular tu jangan masuk. Behimat kita membangunakan anak, behingat. Anak kada bangun tahan menarik kita. Kenapa? Biar selamat dari ular sambur. Pada ularnya 2 meter jua. Kenapa kita santai melihat anak melandau kada bangun, kada sembahyang subuh, padahal ular yang maintai bukan ular 2 meter, tapi perjalanan sebulan. Kenapa kita orang tuha kada merasa bersalah? Kalau bahasa sekarang, WTB, wajah tak bersalah. Maka itu, pelihara anak kita jangan meninggalkan sembahyang. Kenapa sebab? Karena ujar Nabi, siapa orang memelihara sembahyang lima waktu, akramahullahu bi khamsi khisal, kaina dimuliakan Allah sebanyak lima macam perkara. Pertama, yarfa'u anhu diqal aisy, dihilangkan Allah rasa sempit dalam kehidupan. Hidupnya kada merasa susah, hidupnya kada resah, hidupnya kada gelisah, hidupnya kada mengeluh seperti para aulia Allah, walahum yahzanun. Inya kada susah. Sawit murah biar haja, pinang murah biar haja, niur murah biar haja. Kebetulan awak memang kada bakabun. Kita itu kada usah resah. Dijadikan Allah sugih, alham, kawa nyumbang. Dijadikan Allah orang susah, kada masalah, nasib sudah. Menerima sumbangan kita apa payahnya. Lagian, Bu ai, orang sugih itu kada mesti sugih di akhirat. Sugih di dunia kada mesti sugih di akhirat, kecuali sempat memanfaatkan harta kaya tuan rumah ni nah, mengadakan acara semacam ini. Bulan Maulid kemarin, sejauh mata memandang. Kenapa? Karena tikungan, kada kawa melihat lagi. Saking banyaknya ibu-ibu di sana kemarin. Hah, sempat digunakan hagin ngintu, ngintu nang kita bawa. Amun kita talanjur sugih, Bu ai, bagus tiru. Nah, tuan rumah ni ditiru, bagus. Ulun handak ai jua, cuman kada pati baduit. Ulun membangun pesantren sekarang, nang bibinian itu gin ulun behutang, tuhuk membayari kreditnya. Kada sanggup mengadakan kaya ini. Iya dah, 16 hari taungut ulun. Pacah bisul maarit. Nang sudah telanjur jadi bos, Bu ai, jangan pamalar pian. Hagin kepentingan agama jangan pamalar. Mangkin royal kita, mangkin royal Allah nambahi. Han. Percuma kita mun bisi galang kaya talunjuk, kalung kaya kalingkingan, pamalar berusia kada panjang umur. Heh, mati kita. Laki pian kawin pulang. Inya kemarin bejanji sehidup semati bualnya. Amun ibu mati, siapa yang bungol masuk ke kuburan tuh? Amun ibu mati, Galang nang kaya telunjuk, kalung nang kaya lingkingan, siapa yang makai? Bini anum. Caka pian mati, dibagi dua amas tu, separuh hagin wakaf punduk, ada jua pang. Tapi kadada harapan, nang separuh hagin jujurannya. Hah. Yang sauting bini anum, bini anum maka hahanjilum mamakai amas. Awak maka di kuburan ditakun, "Eh, dari mana kau dapat duit kemarin? Kau belikan ke mana? Kenapa maka kada peduli dengan kepentingan agama?" Tahayuyuh di kuburan. Nah, abahnya maka nyaman ke sana ke sini membebini anu. Ha, rugi, Bu ai, rugi. Ha, tiru Hajah Jamilah nih ditiru. Ha. Kita bapak-bapak jua nang telanjur jadi bos jangan kalah. Mobil Alphard, rumah ampat tingkat, apalagi bini baampat. Ha. Jangan pamalar kita, berusia kita lakas mati. Imbaham bini dikawini urang. Caka urang banding supir mangawini, aduh nasib. Maka supir nang karap disariki bahari pulang tu, mati kita bini dikawini supir. Habis mobil Alphard dinaikinya, apa, rumah ampat tingkat naikinya. Ha. Bini awak gin jua kulir nyambat ulun. Hah, manyamani inya. Awak maka tuhuk dari nol bakikih bacari duit. Kada sawat dimanfaatkan hagin ngini. Apa nang kita bawa? Sugih di dunia, miskin di akhirat. Rugi kita, kita tuhuk mempertanggungjawabkan harta. Amun laki anum nyaman inya. Dari mana kau dapat harta? Warisan laki tuha. Heh, kan bebas. Manyamani inya, inya bagawi kada, tahu-tahunya sugih bakajut. Makanya kita ni jadi urang sugih, alham, kawa nyumbang. Jadi urang susah, basabar ai. Lagian kalau dihitung-hitung, minta maaf lah, guring lah labih kurang ai janaknya. Urang sugih guring janak, urang susah makin janak lagi. Urang susah ni hanya taandak bantal di kapala mangaruh dah. Kadang-kadang di pangajian kini gin guring. Makanya paliatakan aja, Bu ai, siapa nang guring tu rombongan urang susah. Itu kelompok urang-urang susah tu. Inya kada pati baduit, kada nang dipikirakannya. Amun banyak baduit kan banyak pikiran, handak nukar ikan lah, handak manukar iwak papuyu lah, iwak haruan lah. Amun kita nangapa ada kada baduit, napang kutukar ujar. Baik basandar ha guring sidin. Amun urang sugih hanyar takilipan, babunyi HP tabangunan, barang datang dua mobil truk, tuhuk kita dihurunakan kada kawa guring. Amun kada sawat kita belanjakan, hagin akhirat rugi kita. Lelah di dunia, taazab di akhirat. Mun urang susah nyaman guring inya. HP kada babunyi sampai pagi. Kadang HP 2 hari nganggur kada babunyi. Siapa nang nalipon? Sanunuhan babunyi salah sambung pulang. Apa lalu? Kahandak kita ni, Bu ai, bisi anak bungas bangat. Sakali lahir anak urang yang bungas. Sakali anak awak lahir kaya sabut randam 6 bulan. Marah ha ah. Orang bahagia tu bukan tergantung bungas atau kadanya. Para aulia Allahnya kada susah ngintu. Nang panting hati bungas. Ingat Allah, ingat Rasulillah, ingat para aulia, kita ingat awan Abah Guru Sekumpul, kita hauli, ingat awan kedua urang tuha nang ada bemakam di sana. Semua pahalanya nang dikeluarkan hari ini ulih tuan rumah, pahalanya disidakahkan ke urang tuha semuanya. Ya Allah, urang tuha nyaman di kuburan manangis gembira, tebayang kita. Nah, itu nang baru sihat. Kadang-kadang, Bu ai, orang bungas kada menjamin hidupnya lebih bahagia daripada nang kada bungas. Berapa banyak orang bungas hidupnya kada lebih bahagia daripada nang rupa pas-pasan. Ulun malihat bukan uja urang haja. Ulun duduk barabah di hotel, malihat TV Indosiar, ada berita gosip selebriti. Nang artis-artis tuh. Ulun malihat beritanya, sakali berita apa? Pernikahan di ambang pintu perceraian. Padahal bininya bungasnya ai, julun sayangnya ai. Caka dibawa ka sini, julung ka protokol ni pas bangat sudah. Sama. Inya mulai, inya mulai. Ulun pantang dihutangi, bayari. Tapi apa daya, ternyata di ambang pintu perceraian. Sementara di kampung kami urang rupanya pas-pasan. Ulun ni, Pa ai, Bu ai, urang kampung. Nampak cuman urang kota, dari Provinsi Jambi, Kuala Tungkal. Nampak urang kota, padahal urang kampung. Tiga kali tiga sama dengan sembilan. Gaya tidak gaya, yang penting penampilan. Ulun di kampung, datu ulun marantau ka Sumatera. Haji Abdul Murni dari Barabai. Baranak di sana, nini lahir di sana, abah lahir di sana, ulun lahir di sana, saikung dari nang buliknya. Jadi kami ni rumbungan Banjar sasat. Kenapa sasat? Kada kawa lagi bulik menuju kampung halaman. Malam ni ulun ka Barabai. Itu kampung datu ulun, tapi ulun kada tahu lagi mana bebuhan ulun. Jadi apabila besalaman asa bebuhan. Apalagi batamuan wan Haji Duni, wan Haji Jamilah, asa bebuhan. Kadada lagi kayapa, nang dicari mana orangnya, kehilangan arah sudah. Han, jadi di kampung kami tu ada orang nang rupanya pas-pasan, nang laki kada bungas, nang bini kada bungas, tapi sampai mati kada bacarai. Kenapa sobab? Karena amun carai bisa kada dapat lagi. Jadi nang ada tu pang diharagu sidin. Lagian, Bu ai, orang baisi laki gagah kada menjamin lebih bahagia hidup daripada nang baisi laki kada gagah. Maka nang baisi laki gagah jangan kaungahan, kaluku diambil urang. Kadang-kadang baisi laki gagah bisa jantungan. Hanyar dikurihingi urang laki marangut dah. Samalaman guring babalik balakang. Digawi lawan laki manyinggul lawan siko. Kenapa? Terbakar api cemburu. Semalaman waktu hilang. Coba kalau laki kada gagah, aman. Jangankan dikurihingi urang, dipandiri urang gin kada masalah. Hei, marah, ujar sidin. Siapang yang handak jar? Aku gin talanjur banar ai, ujar sidin. Lapang lo kok. Kalau laki gagah tulak di malam minggu, pakai Honda PCX, pakai HP Android, cecerucut batingoi, pakai parfum Casablanca, ditakuni kada kawan tampuh kemana jawabnya. Sakalinya tengah malam kada bulik, ambil HP, telepon nomornya. Sekalinya nomor yang Anda hubungi di luar jangkauan. Berarti dimatiinya. Kenapa HP dimatiinya? Memangnya dengan siapa dia? Sedang apa dia? Di mana dia? Ha, tiga pertanyaan. Ambil cawan handak nginum, tup, kelepasan, pecah. Pertanda buruk apa ini? Itu ada di film Indosiar. Biasanya kalau suaminya di luar, bininya pacah cawan, pasti suaminya bersama wanita lain di luar sana. Kenapa ulun tahu? Karena ulun nonton film Suara Hati Istri, ku menangis membayangkan. Coba tarai, kalau laki kada gagah aman, Bu ai. Jam 12 kada bulik kada masalah, 2 hari gin kada bulik kada papa. Malaran aku kada humap, ujar sidin. Nang panting kiriman datang, maka hidup santai saja. Nang panting sembahyang dipelihara. Sedikit lagi. Yang kedua, dihilangkan Allah azabal qabri, azab kubur hilang. Di dalam kitab Nasaihul Ibad, supaya nyaman di alam kubur ada tujuh amalan. Kalau tujuh ni ulun sampaikan sunyaan sampai subuh kada selesai. Karena ulun mimang kada hafal sunyaan. Yang pertama, awaluha, bujur tu ah. Awaluha al-ikhlas fil ibadah. Nang pertama, supaya nyaman di kubur, kalau baamal yang ikhlas. Ujar Nabi, "Wal ikhlas yuhassinul a'mal." Ikhlas tu binting amal. Makanya ulun tulak ke Sumatera, ke Banjar nih, kiai ulun bepesan, ujar kiai ulun, "Yang ikhlas ya, yang ikhlas. Kemana-mana ceramah membawa duit. Kaluku ai panitia kada ingat menyangui." Nah, kayapa nukar tiket? Maka kami betiga pulang tuh. Tiketnya dua kali pesawat nih, bawa duit nah ulun nah. Ujar sidin, orang ceramah tu kada bulih memikirkan amplop, karena amplop sudah dipikirkan Hajah Jamilah awan Bapak Haji Duni. Kenapa kita umpat memikirakan? Mana mikirkan ceramah, mikirkan amplop, mocai ceramah. Nang datang pun kada barakah lagi. Kada bulih kita maharap-harap, kada bulih. Dibiri sidin ambil, kada dibiri idin hadangi. Han, nyaman lo kok. Jadi sakalinya ulun Menurut ai bahasa guru ulun ni kemana-mana bawa duit. Sekalinya suatu saat ulun tambang haja 440. Belum lagi nginap di hotel semalaman. Makan sop hayam kampung bedua wan santri 50. Diambili pakai sepeda motor, pakai kendaraan sejam setengah. Sekalinya disambut pakai kelutuk 40 menit. Bulik kada disangui urang. Sampai wihini urang kada nyangui. Untung ulun membawa duit labih. Kalau ulun kada membawa duit, tahutang penginapan. Orang segagah ulun penginapan kada tebayar. Hah, apa kata dunia? Untung ulun membawa. Sakalinya ulun latihan ikhlas, latihan ikhlas. Ulun mun dijulingi urang paling ulun handak manyalasaiakan pesantren ulun, tulak ai yang ikhlas ulun. Sakalinya disangu urang banyak bangat. Jaku alhamdulillah, kanapa banyak urang nih. Mungkin urang tahu punduk kami belum selesai. Sakalinya kada lawas babunyi HP ulun, ditelepon oleh panitia. Ustad ja minta maaf, tasalah julung ja. Julung napa? Tajulung duit wakaf ja. Caka tahu ku matii HP ku tuh. Cuman kada tahu. Datang maambil, habis hurup inya wan nang tipis pulang. Ja ulun memang betul-betul panitia ni PHP, pemberi harapan palsu namanya. Yang kedua, supaya nyaman di alam kubur, birrul walidain. Dengan kedua orang tua kita berbakti. Kadang-kadang urang tuha garing awak kunyuk sana kunyuk sini, kawitan kada diharagu. Padahal kita lagi kekanak, mun kita garing kawitan kada kemana-mana. Sakit hati kawitan, sadih melihat kita garing. Kanapa kawitan garing maka ditinggalakan? Kadang-kadang sibuk dengan pekerjaan, kawitan ke rumah sakit kada taantar, urang disuruh maantar, bungol bangat jua. Kawitan 16, kita sepaadingan surangan sidin maharagu. Kenapa kita nang 16 kada sanggup maharagu kawitan? Kita dibasuh hidin, bakamih dibasuh hidin. Sakali sidin tuha batutunjulan mambasuhi. Ikam haja Nur ai ja mambasuhi mama. Kada ja, aku kada handak mama buhancing bujingkol tu ja. Batangkar sapaadingan. Sanang mamanya, alhamdulillah ja nang uma. Anakku berebut mambasuhi aku. Nya tuli pang kada mendengar. Kada tahu pang. Batutunjulan. Han marasnya kalo. Makanya kita nih bakti dengan kawitan. Dari hidup kita haragu, sampai mati kita haragu. Apabila kita bawakaf, apabila kita basidakah, pahalanya jangan lupa hagin kawitan. Sidin tuhuk mangganalakan kita, banyak kita basidakah, banyak pahalanya hagin kawitan, banyak kita bawakaf, banyak pahalanya hagin kawitan. Ini jangan pernah dilupakan. Apalagi amun kawitan masih hidup, amun hingkat setiap Jumahat kita kumpul sapaadingan, nang ada iwak mambawa iwak, nang ada beras bawa beras, nang banyak baduit bawa duit, nang banyak sayur bawa sayur, nang kadada napa-apa datang balimbai haja. Napa nang dibawa kadada. Sampai ka rumah uma takuni handak asam pedas kah ma, ayuha jar sidin. Mama handak limping kah ma, limpingakan. Mana baju igat ma, sini ulun manapasakan nah. Sikat mana ma, sini manyikatakan pelatar pian nah balumut. Ini pelatar kawitan balumut 16 kali sehari tedangsar kawitan kada disikatakan. Sesalah ada urang nang kada maharagu kawitan di belakang tuh. Diharagu, diharagu sepertinya maharagu kita waktu halus. Jangan dibiarkan apalagi kawitan tinggal lalaki surangan lagi maras, surangan di rumah dikakarapi mailangi. Takuni abah, oh bah, handaklah pian makan ikan kakap bah, kada ah ja. Kakap hirang bah ai, kada ah ja. Aku ikan iwak, apa iwak asin nang tamban ja diam. Makasiannya abah ni ja. Handaklah bah ja kupiah hanyar hagin puasa abah ai. Kada ah ja din, aku ada kupiah masih. Tapi hanyar pang bah, banyak ai tapihku ja sidin. Uma ja abah ni saraba kada handak. Amun babini hanyar handaklah bah, handak ai aku ja sidin. Kawinakan apa payahnya. Ini maharagu kawitan kada handak, kawitan handak babini sarik. Rumbungan sebelah sini biasanya nang kada katuju kawit-kawitan. Amun sebelah sini mendukung berataan. Amun kawitan sudah mati, kirimi Fatihah, kayapakah abah mamaku di kuburan ni, Al-Fatihah. Amun sudah ninggal, amun masih hidup, janganlah kirimi Fatihah. Kayapakah ja mama di rumah makan jua kah sudah, Al-Fatihah. Itu anak maleset tuh. Nangapakah ja nang uma aku ni asa kanyang tarus parut. Kanyang haja mun anak kirimi Fatihah hari-hari. Urang pang duit. Coba lihat kasih sayang urang tuha wan anak. Amun anak garing, mamanya garing. Tapi mun mamanya garing, anaknya Guring, han, bida ga dengan gu jua. Hiih, amun mamanya tu garing, sudah parah, ujar doktor 99 persen gagal pangubatan, bantu doa bu ya, lakas berdoa, ya Allah sembuhkan mama kami, amun kada sembuh jua kami ikhlas dunia akhirat. Iyalah kulir maharagu. Sakali takana anaknya, ya Allah, ujar doktor tipis harapan bu, menggerung menangis berdoa, ya Allah Engkau Maha Kuasa, hidupkanlah anakku ya Allah, jangankan menghidupkan anakku, nang mati pun bisa Kau hidupkan, selamatkan apapun alasannya ya Allah, anakku seikungannya ya Allah, tapi kalau Kau handak maambil jua ya Allah, ambillah neneknya nang di rumah, han. Tasasalah dalam berdoa, maka sayangi kawitan sepertinya menyayangi kita, nyaman di alam kubur. Dua lagi. Kata Imam Syafi'i, amalannya supaya nyaman di dalam kubur, pertama, hidup jangan hasad, hidup jangan dengki, rezeki kada pernah tapahurup, nasib kada pernah tapahurup, takdir kada pernah tapahurup. Kalau itu takdir kita, kaya apapun kada bisa lari kita. Kenapa? Karena takdir tu ibarat bayangan, rezeki ibarat bayangan, jodoh ibarat bayangan, jabatan ibarat bayangan. Kemana pun kita berangkat, kalau itu bayangan kita pasti umpat. Tapi kalau bukan bayangan kita, belari mengejar kada dapat. Hari panas kawan bejalan ada bayangannya, jajak ha rami-rami bayangannya tuh. Amunnya bejalan, hilang ai pulang, lelah mengejar yang bukan hak kita. Tapi kalau ambat kita ke mana pun kita tulak, umpat tarus. Kada pernah kita tulak ke undangan, bayangan tatinggal di rumah urang. Isuk diantarakan, nu cil jar bayangan pian takapit di pagarku semalam. Mana ada, selalu ikut, maka sehebat apapun kita, dada nang bisa menembus pagar takdir Allah. Ada kisah. Kisah di zaman dulu, urang kan bisa-bisa menerawang nasib urang. Sapalih bujur, sapalih mengeramput. Jadi terawangannya anak urang ni bakal mati disambar buhaya. Jadi takutannya bediam di pinggir sungai, di pinggir laut, bawanya pindah ke daerah pegunungan nang kada ada bebuhaya. Lalu ganal-ganal-ganal anaknya bisa mengini bagawi, umpat mencangkul tanah, cangkul-cangkul, sakalinya cangkul mengenai batisnya, luka infeksi buruk, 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 mati. Sakali diperiksa kenapa, rupanya cangkulnya cap buhaya. Han loko, lapas buhaya laut, buhaya darat nyambar. Makanya pa ai mun nukar cangkul jangan cap buhaya, loko disambarnya. Mun handak nukar cap cacak haja. Nang ngaran takdir kita kada bisa lari. Nang kadua, supaya nyaman di alam kubur, jangan suka manyambati diurang. Jangan suka manyambung cerita nang kada baik tentang urang. Kadang-kadang cerita tu kada mesti betul. Ada kisah kawan ulun urang Banjar, liwat di kampung urang Jawa ada pengantinan. Urang Banjar betakun, "Sopo sing mantin, Mbak?" Ujar urang Jawa, "Boten ngertos." Artinya kada tahu, dikira urang Banjar ngaran pengantin tu boten ngertos. Oh, jar sidin, boten ngartos pang kawin. Viral cerita di mana-mana, ada ngaran pengantin boten ngertos. Minggu hadapan liwat pulang di kampung nang sama, ada urang kematian, betakun pulang Banjar ni, "Sopo sing mati, Kang?" "Boten ngertos," jar. Umai lih Kang, jar, marasnya, hanyar seminggu imbah kawin dah mati ha. Kebanyakan minum keriting daing loko lih Kang, jar. Timbul fitnah. Kenapa selalu terjadi fitnah di antara kita? Karena suka banget menyambung cerita nang kada baik. Ya Allah, kaya memakan kerupuk, gatal muntung nih hari-hari mun kada nyambati urang. Mungkin kebanyakan makan gangan keladi kalo. Hiih, mun urang sudah biasa nyambati urang nih, ya Allah, kadang duduk berentok baenam, liwat anak urang pakai Honda Nmax pacar baru, seikung ai jar, kaya lain pacar tadahulu. Ih, dasar lain jar, ngini hanyar, umai jar udah beganti. Wajar lah jar nang seikung. Amun nang semalam kan pacarnya beisi Honda Nmax, amun nang ini kan Nmax. Ujar nang seikung, memang wanita matrai katanya. Mata duitan. Jar nang seikung, kada aneh, memang dari arwah mamanya kaitu. Arwah mamanya tegila-gila dengan lakiku, kutapak hanyar ampih jar sidin. Oh, maka jauh sudah sampai ke sana, awak masih nyambati urang lagi. Mun sudah tabiasa nyambati urang ni lah, penceramah gin sambatinya. Penceramah tu lakas datang, yat, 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 jar, lakasnya datang, yat. Song-songnya datang, sesalah belum sarapan tu ah jar. Mahimat biaya caka singgah di warung hulu jar. Ini langsung ke sini, maka naran tadi ulun langsung makan ke situ. Amun lambat datang, yat, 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 ja penceramah, yat, mantang-mantang laris sombongnya. Lambat tarus datang. Jadi seraba ngalih kita nih. Salah tarus di mata urang nang katuju nyambati urang. Salah tarus. Imam Luqmanul Hakim pernah mauji sudah. Makanya kita jangan suka, kadang-kadang nang kita dengar tuh kada cucuk dengan kenyataan. Han. 8 menit lagi. Kada cucuk dengan kenyataan, ada kisah. Kita nih supaya jangan suka menyambung cerita nang kada baik, jangan mudah percaya. Ada kisah pengantin hanyar. Pengantin hanyar ni malam pertama handak mengadakan surprise. Surprise. Kejutan-kejutan. Handak membahagiakan bini namanya surprise. Nah, nukar durian sebiji, tapi nang belum langkang, nang belum bangkang tuh. Karena mun bangkang kan baunya tahambur, manukar nang masih pisit, dibungkus rapat, jadi kada kaciuman baunya. Handak manukar dua, duit kadada. Handak nukar sebiji, dibuka kada cukup, ipar banyak, bungkus sidin masuk kamar. Rencana kina tengah malam hanyar dibuka laki bini. Rupanya kamarnya besesebelahan awan mintuha, maka dindir tarplik pulang tu. Tarpliknya nang tipis, nang 3 mili itu. Sedikit begarak kedengaran mintuha. Jadi begitu masukan ke kamar, beranaian kayapa kucing maintai tikus. Kada wani begarak, kada batiharap, kesamutan kada begarak. Kena disangka mintuha, napa kekerasak di higa nih, begitu. Dikira sudah tengah malam mintuha guring, rupanya balum. Nang mintuha ni maintai jua apa nang terjadi di sebelah. Tengah malam sudah, begamat ai nang laki kegenangan di durian tadi, bebisik ka nang bini, "Ding, ding," jar, "buka, ding, buka," jar. Noh, jar nang mintuha, "Kenapa nang urang nih handak membuka bepadah-padah pulang, caka dijuhut-juhut ha," jar mintuha pikir hati. Sakalinya sudah dibuka, "Kenapa?" jar nang bini. "Karas, bang ai." "Noh, noh, noh, noh," jar nang mintuha. "Hanyar tabuka sedikit sudah karas, sakacau kakanakan ni," jar. Jadi jar nang laki, "Paksa, ding," jar. "Pisit, bang ai," jar. Nah, bepaksa-paksa jar mintuha, gawat nih kakanakan nih. Sakali dipaksa membuka, tagulimpas tangan bini, tagulimpas, kana durinya durian. "Aduh, bang," jar, "sakit, bedarah." Nah, itu tuh jar nang mintuha akibat dipaksa lalu tedarah. Sudah tahu pisit karas masih lagi dipaksa kaitu. Sakalinya nang laki pulang nyambat, "Oh, mading nyamannya ai," jar. "Heeh, dah mati mintuha kau kenyamanan, ambat anakku bedarah," begitu. Sakalinya minantu besurah pulang, "Cuba pang, ding," jar, "tawari mama, luku handak ha jua." Wah, jar mintuha, kurang ajar minantu sikung ni, kanapa handak nyumbalah pulang? Padahal duri. Ibu-ibu kada kawa madahkan ulun mencarut, ulun kada mencarut, kada. Ulun kisah durian. Makanya jar Imam Malik, urang ni katuju bangat menilai nang kada baiknya. Urang baiknya ya membelah durian, kenapa maka ka situ menilainya? Jar Imam Luqman Hakim, nah, ini cerita penutup. Kada terakhir, kada, kena tahun dulu ulun ceramah pulang di sini. Cerita penutup sementara. Ujar Imam Luqmanul Hakim, boleh handak kita coba. Kita coba bawa kuda sikung, kita naiki badua. Apa nang dinilai urang? Sakali batamu urang banyak, urang banyak bilang, "Ini iya anak, iya abah, sama kejamnya. Masa kendaraan satu dipakai badua?" Salah kan? Kalau begitu, ujar Imam Luqmanul Hakim, nak kita sikung haja naik. Ikam turun, abah di atas. Biar urang menilai baktinya anak lawan kawitan. Sakalinya urang bilang, "Ini kejamnya orang tuha wan anak. Masanya nyaman di atas maungkung duduk, anak batuhuk manarik di bawah." Ujar Imam Luqmanul Hakim, nak salah lagi bahurup, ikam di atas, abah di bawah. Biar urang menilai tanggung jawab urang tuha wan anak. Sakali batamu urang banyak, model beginilah anak durhaka. Nyamannya di atas maungkung, kawitan manarik di bawah. Han, jar Imam Luqmanul Hakim, nak salah pulang kita. Manurutakan urang ni salah tarus. Sehebat apapun, jar Imam Syafi'i, kita ni ada di mata urang nang kada suka wan kita, tetap salah. Kaya apa haja Imam Syafi'i, Imam Nawawi tu urangnya hebatnya bukan main. Suah sembahyang di Makkah, pejam mata cuman dengan Kiai Khalil, buka di Makkah dah. Han, bekicing mata, sakali dibuka sampai ke Makkah. Santri ulun betanya, "Ustad, ja bisa lah Ustad jua bekicing mata sampai ke Makkah?" Jaku, "Handak umpat kah?" "Mun handak umpat," jaku, "pejamkan matamu." Kelas 3 aliyah B waktu itu. Jaku, "Pajamakan mata," bekicingan ha. Jaku, "Buka," sakali dibuka, "Ngapa masih di punduk, Ustad?" jar. Jaku, "Bulikan dah, urang kada lawas di Makkah bulik. Aku nukar tiket PP pulang pergi dah." Makanya jaku jangan lambat muka mata, saut bulik aku nyambut. Kakanakan nih kawa haja dibunguli, kada cerdas jua. Pintar tapi kada cerdas. Kutakuni, eh santri jaku, ikam mana handaknya dapat bini bungas tapi akhlaknya kada baik, tapi yang satu akhlaknya baik tapi kada bungas? Jar nang santri, pintar pang. Aku milih ustaz aja nang bungas akhlaknya baik. Jaku, nang ngintu habis dah dikawini urang, dada lagi. Kutakuni pulang jaku kawan nang ketiga, ayu kita becerdasan. Ikam mana handaknya dapat bini nang bisa mencari duit dengan bini nang kada bisa mencari duit? Ujar santri, kami mencari nang bisa mencari duit guru ai ja, nyaman lakas sugih. Jaku, sungguh terancam kesugihanmu. Kenapa? Karena kalau dapat bini bisa mencari duit, duitmu kada aman. Di mana haja kau maandak dapatnya mencari. Nang bagus tu nang kada bisa mencari duit. Ah, rugilah, kalah urang segagah ulun, kalah, rugi ai ulun. Ada nang kada suka. Oh, jar Imam Luqmanul Hakim, nah kaini haja kita. Supaya jangan disalahkan urang, ini kuda jangan dinaiki. Ikam turun, abah turun. Kita tonton haja. Urang kada kawa menilai kita dan kada kawa menyalahkan karena kada dinaiki. Sakalinya betemu urang banyak, urang banyak tetap bilang, ini iya anak, iya abah, masa punya kendaraan kada dipakai. Lah kan menurutkan urang salah terus. Kaya apa jar Imam Luqmanul Hakim, nak kita tarusakan kah kada kah? Jar nang anak, bah ai, daripada disalahkan urang terus, sudahlah kita tutup sampai di sini sajalah. Asar parak jua sudah, nang tiga tu tinggal haja hagin tahun hadapan. Lebih kurang kita banyak minta maaf. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.